Mae adnodau yn testyn I weld yn epistol cyntaf Paul at y Corinthiaid, pennod 1. Yr adnodau dan sylw fydd adnodau 23 a 24. Eithir na ni ydym yn pregethu Crist wedi ei groeshoelio i'r Iddewon yn dramgwydd ac i'r groegwyr yn ffolinau, ond iddynt hwy yr rai a alwyd Iddewon a groegwyr yn Crist gallu Duw a doethineb Duw. Eithir na ni ydym yn pregethu Crist wedi ei groeshoelio i'r Iddewon yn dramgwydd ac i'r groegwyr yn ffolinau, ond iddynt hwy yr rhai a alwyd Iddewon a groegwyr yn Crist gallu Duw a doethineb Duw. Mae wedi dod yn gyffredin yn y dyddiau diwethaf hyn I gwmnïau a mudiadau a sefydliadau a hyd yn oed ysgolion y dyddiau yma I gael datganiadau cenhadol. Mission statements. Disgrifiad sydd yn ceisio disgrifio beth y mae'r cwmni, y mudiad neu'r ysgol yn ceisio ei gyflawni neu gynnig. Nawr, os ych chi yn chwilio am ddatganiad cenhadol i'r eglwys hon gobeithio, ydych chi'n methu gwneud yn well na chymryd eithir na ni ydym yn pregethu Crist wedi ei groeshoelio. Ddim yn anarferol I chi weld y geiriau hyn y tu fas I eglwysi a da o beth yw hynny. Eithir ydym ni yn pregethu Crist wedi ei groeshoelio. Mae Paul fan hyn yn datgan beth oedd I brif waith fel apostol. Mae am i'r Corinthiaid ddeall I fod fel apostol wedi cael ei anfon I bregethu. Hynny yw I gyhoeddi I ddatgan newyddion arbennig, sef Iesu Grist a hwnnw wedi ei groeshoelio. Mae am iddyn nhw ddeall mae pregethwr oedd Ond mae am iddyn nhw ddeall beth oedd y neges yma, yr oedd yn cyhoeddi. Ac yr oedd am iddyn nhw y Corinthiaid I ddeall yr effaith y byddai cyhoeddi y neges yma yn gael. Mae'n asu Duw. Hynny yw, mae yn nerth. It's the power of God, y neges yma. A mae'n ddoethineb Duw. Ond, mae am iddyn nhw ddeall. Mae hefyd yn dramgwydd I bobl. Mae'n ffolinig. Mae neges Duw yw'r neges. Mae e'n cyhoeddi. I fod yn asu Duw. Nerth Duw. Fe fydd pobl yn ei wrthod. A fe fydd pobl yn cael ei tramgwyddo wrth y neges. Os mae rhywbeth yn dramgwydd I chi, mae'n eich baglu chi. Dyna'r ystyn. Mae rhai o cyfeithiau Saesneg cael stumbling block. Rhywbeth sydd yn achosi I chi
I gwympo. Rhywbeth sydd yn eich rwystro chi. Rhywbeth sydd yn eich nafu chi. Rhywbeth sydd yn upsetio chi. Rhywbeth sydd yn eich cythryddo chi. Rhywbeth sydd yn eich digio chi. Dramgwydd. Offense yn Saesneg. Ni'n clywed pobl yn dweud yn dyn ni, you offended me. Chi'n dweud rhywbeth ac i chi'n cael eich tramgwyddo. With offense. Paul yn dweud, mewn neges yma, rydyn ni'n cyhoeddi yn dramgwydd i bobl. Mae'n atgas gan bobl. Dyna mae e'n dweud. A dyna'n thema ni heno. Tramgwydd yr hyn yr ydym yn pregethu. Tramgwydd yr hyn yr ydym yn pregethu. Yna 3 ffyrdd wy am ddweud ar y thema yma heno. Dwi'n ymddiheurio, dwi wedi trio morau glas i geisio cael 3 ffen sydd yn haws i gofio. Trio cael 2 llythren, cyflethreni, ond wi wedi methu. Ac felly wi jyst yn mynd i roi y 3 ffen i chi fel daeth yn atau. A dyma'r 3 ffen byddwn ni'n edrych arno. Reality y tramgwydd. Yn ail, cynnwys y tramgwydd. Ac yn drydydd, yr hyn sy'n cyd-fynd gyda'r tramgwydd. At y cyntaf, felly, reality y tramgwydd. Mae Paul yn dweud wrth y Gristnogion yma yn Corinth bod e'n pregethu'r neges, a mae'n gwybod wrth pregethu y neges yma, fe fydd e'n dramgwydd i bobl. A doedd e ddim yn esgusodi hynny, doedd e ddim yn ceisio osgoi hynny, doedd e ddim yn ceisio cuddio fe, o gwbl. Roedd e'n hollol ymwybodol wrth iddo fe gyhoeddi y neges yma, mae'n wedi cael ei roi iddo gan yr arglwydd Iesu Grist, bydde pobl yn cael ei tramgwyddo. A dyma ei ddadle yn y benod. Mae'n dweud ar un llaw mae yna Iddewon, a maen nhw'n ceisio arwydd. Maen nhw'n groegwyr yn edloedd, a maen nhw'n ceisio doethu ni. Mae Paul yn dweud na. Rwy'n mynd i pregethu y neges yma, sydd yn dramgwydd iddyn nhw. Dramgwydd i'r Dduw yn ffordd unen. Dyw'r byd ddim am glywed y neges sy'n ni'n gyhoeddi. Mae'r neges yn efengyl rydyn ni'n pregethu, sy'n ni'n pregethu'n ffyddlon, yn atgas i'r byd. Mae Paul yn gwybod hyn. Sydd yn credu y mae'n urddas neu yn werthfawr, ond iddyn nhw yn faen tramgwydd ac yn graig rwystyr. A dyma fy mhwynt i heno. Dyma fy mhwynt i. Pan mae'r eglwys yn gwneud ei gwaith yn iawn, pan mae pregethwyr yn gwneud ei gwaith yn iawn, yn pregethu'r efengyl yn gywir, fe fydd yn tramgwyddo. Bydd pobl ddim yn ei hoffi. Ac mae hwn yn bwysig yn credu i ni oherwydd yr oes ni'n byw mewn cymdeithas rhyfedd iawn. Ych chi'n gallu byw fel ych chi'n dewis. Ych chi'n gallu cael y moesau i chi'n dewis y dyddiau yma, a bydd neb yn dweud dim byd wrthych chi. Eich busnes chi yw hynny. Chi'n gallu byw fel ych chi moyn.
Ond os wedwch chi rai pethau, na fyddwch chi'n tramgwyddo, a bydd bobl yn rhan am, wrthych chi ddim yn cadw i'r bethau. Byddwch chi'n upsetio pobl yn eich cysau chi am ddweud rai pethau, mae rhaid ni fod yn ofalus iawn y dyddiau yma'n geiriau. Beth yn ni'n dweud a beth yn ni ddim yn dweud. I chi ddim wedi tramgwyddo ni. Dyna'r un reol mawr y dyddiau yma. Peidiwch a tramgwyddo neb. Grŵp yma o bobl, y grŵp yma o bobl, y grŵp yma o bobl. Peidiwch dweud dim yn ei erbyn nhw. Neu fyddwch chi'n ei tramgwyddo nhw. Ac mae'r meddylfryd yma wedi treiddio'r eglwys i chi'n gweld, ac wedi treiddio'r pwlpit. Mae pregeddwyr yn ofalus iawn am beth maen nhw'n dweud, ac am beth maen nhw ddim yn dweud. Ac mae'n hawdd iawn tynnu allan bethau o'r neges, oherwydd dyn ni ddim moyn tramgwyddo, neu dyn ni ddim moyn upsetio, neu. Ac felly beth sy'n gallu digwydd yw y neges yn newid. Yn gynnil iawn, mae'n newid. Fel nid neges Pedr ac nid neges Paul, ni'n pregethu. Ni'n pregethu efengyl arall. Ond efengyl sydd heb allu ac heb grym yn ddi. Mae fel halen sydd wedi colli i flas sydd yn werth dim i neb. Dyma'r tasiwn i chi'n gweld, i ni addasu'r neges. Cyflwyno beth i ni'n meddwl sydd yn apelio. A felly, jyst siarad am gariad. Siarad am gariad yw. Siarad am addewidion. Dyw. Ond dim achubiaeth yn hynny. Mae'n rhaid hynny. Mae'n rhaid wrth y tramgwyd. Hebddo, nid Cristnogaeth ohono. Hebddo, nid With John Berridge, if you do not preach the gospel, you may sleep soundly enough, but if you preach it faithfully, you will hardly have a sound place in your skin, for you will soon have enemies enough assailing you. Mae'n y bregethu fydd heddi yng Nghymru. Fydd ddim yn tramgwyddo neb. Fydd ddim yn upsetio neb. Fydd pobl yn mynd mas o'r cwp. Yn digon hapus. Lady Spurgeon, a celebrated preacher, was once told that he had pleased all his hearers. Wedi plesio pawb. Pawb yn hapus yn gadael. Ah, he said, there is another sermon lost. Yn cofio geiriau Simeon wrth rieni yr arglwydd. Hwn a osodwyd yn gwyn ac yn gyfodiad i lawer yn Israel. Ydych chi'n gwybod am y tramgwyd yma? Ydych chi'n gwybod? Gobeithio bod ni'n gwybod am eistedd a chael yn upsetio, cael ein cythryddo a digio
Tramwyddo am beth ni'n clywed. Reality, y tramgwydd. Yn ail, cynnwys y tramgwydd. Paul yn dweud i fod yn pregethu Crist wedi groesoelio, yn dramgwydd i'r Iddewon, yn ffolinau i'r cenhedloedd. Dyma neges Duw. Dyma'r newyddion da. Dyma'r newyddion gorau sydd i gael. Ac eto mae'n tramgwyddo. Pam? Wel, oherwydd y cynnwys. Oherwydd beth mae'r neges yn dweud. Oherwydd beth mae'n cyhoeddi i ni. Wel, beth mae'n cyhoeddi, felly? Wel, gai nodi 4 elfen, 4 cangen, os licwch chi, o'r neges sydd yn tramgwyddo pobl. Gyntaf, mae'r neges yn cyhoeddi ein bod ni gyd yn bechaduriaid, llygredig, colledig, aflan, aniwiol, di-dduw, diobaith, hyll, aiog, ar ein ffordd i ddistryw tragwyddol. Mae hynny'n tramgwyddo. Dyw pobl ddim moyn clywed hyn. Mae hynny'n digio pobl. Ond dyma mae'r Beibl yn dysgu. Yn ni oll fel defaid aethom ar gyfeilion. Aethom bawb i'w ffordd ei hun. Dyna beth mae'r Beibl yn dweud. Defaid i ni. I ni'n licio meddwl mae poodles i ni. I ni'n licio meddwl mae corgis bach i ni. I ni'n licio meddwl mae plant bach cywt i ni. Mae'r Beibl yna i chi defaid sydd wedi mynd eich ffordd eich hun. Canes pawb a bechasant a dyn yn ôl am ogoniant Duw. Mae Duw yn dda, mae Duw yn bir, mae Duw yn ogoniant. Ni wedi gwybod fyr o hynny. Ni ddim yn blant i Dduw. Ni o'n tad y diafon. Plant Duw fyddech, medde Iesu Grist, weithredoedd eich tad a byddech chi'n gwneud. Ond di ni ddim. Ni'n gwneud gweithredoedd tad arall. Ni ddim yn hoffi clywed hyn. Mae hynny'n atgas i ni. I ni'n gyfarwydd yn ni a chlywed. Wel, os neb yn berffaith. Mae hynny'n iawn. Mae'n iawn bod ni ddim yn berffaith. I ni'n iawn, i ni'n gyfarwydd a chlywed pobl yn esgusodi ein cyflwr a'n gwendidau. Cyfiawnhau ein cyflwr a'n gwendigydau anffurf. Yn y bôn, i ni'n dda. So gwaith i ni'n clywed hynny. Hyd yn oed pam yna rhyw gyflafan, yna rhyw tragedy yn digwydd fel rhieni yn lladd i plant. A wedyn mae yna, chybod, mae yna y bro. Beth sy'n y bod arno ni? Fel cymdeithas. Ach, gallu bod yn siŵr yn ystod y trafodaeth bydd rhywun yn dweud. Ond wrth gwrs, i ni'n dda. Yn y bod, i ni'n dda. Mae groes yn cyhoeddi. Ni ddim yn dda. Mae'r groes yn cyhoeddi. Yn bod ni'n bechadurus. Mae'r groes yn cyhoeddi
Mae yna gancr yno ni. Mae yna wenwyn yno ni. Mae yna bydredd ofnadw yno ni. A dyna pam roedd rhaid I fab Duw ddod i'r byd. Dyna pam roedd rhaid iddo farw ar groes. Achos dim ond I waed dim ond y gwaed hwn sy'n gallu delio a'n cyfrwr pechadurus. Dyn ni ddim yn hoffi clywed hynny. Mae hynny'n tramgwyddo. Glywch chi lot o bregethwyr yn gofyn fel hyn, ydych chi'n drist? Ydych chi'n unig? Ydych chi'n anghyflawn? Ond falle I chi y pethau hynny. Yn gael ddweud, ffrindiau, ni fwy na pethau. Ni bechadurus. Ni bechaduriaid. Ni'n golledig. Ni'n eio. Ti yw y gŵr, mewn Nathan. A dyna mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni gyd. Ti yw y gŵr. Wedyn yn ail, mae'n cyhoeddi. Yn bod ni gyd nid yn unig yn bechaduriaid, ond ni gyd yn haeddu cos. Ni gyd yn haeddu cos. Pam ddath Iesu Grist i'r byd? Pam aeth i'r groes? Pam oedd rhaid iddo fynd i'r groes? Fe aeth i'r groes I gael I gosbi. Fe aeth i'r groes I ddioddef. Diau fe a gymerth ein gwendid ni, ac a ddig ein doluriau, eto ni a'i cyfrifasom wedi ei feiddi, ei daro gan Dduw, a'i gystuddiwyd, ond fe a chollwyd, a'i cymwyddau ni, fe a ddrysiwyd, a mae'n hanwyr iddo ni, costedigaeth, ein heddwch ni, oedd arno a thrwy egleisiau, i'r chawyd ni. O Pregeth Crist hefyd unwaith a ddiolch cyfrawn dros yr anghyfiawn yn y dygau ni at Dduw. Ol dweud yn hwn a draddodwyd dros ein cychwyn ei fywyd roes yn aberth yn ei lle a'i crwydrad ffôl ddialwyd arno fe. Mae'r Beibl yn dysgu bod yr arglwydd Iesu Grist wedi marw fel dirprwy, fel eilydd, substitute, rhywun sydd yn cymryd lle rhywun arall, yn lle troseddwyr. Dioddef haeddiant y troseddwyr hynny. Gwnaeth Iesu Grist dros troseddwyr fel mae fi roes ei hun ar Galfari. Dros troseddwyr. Ni ddim yn hoffi hynny. Ni ddim yn hoffi clywed hynny. Ni ddim yn hoffi clywed am ei fferm. Ni ddim yn hoffi clywed bod Duw yn cosbi. Dyw cosb yn gyffredinol yn ddim. Ni ddim yn hoffi clywed am gosb ydyn ni. I ni eisiau adfer pobl. Dyw cyfiawnder ddim mor bwysig a hynny. Mae'r groes, ffrindiau, yn cyhoeddi bod cyfiawnder yn bwysig. Yn bwysig I Dduw. Mae'r groes yn cyhoeddi bod Duw yn gyfiawn.
Fod Duw yn cymryd ein gweithredoedd ni o ddifri. Mae'n cosbi. Mae'n rhaid iddo fe gosbi. Mae'n cosbi pob bechod. I ni'n dweud celwyddau. Mae'n prif weinidog ni'n dweud celwyddau. Mae Duw yn gweld. Mae Duw yn gwybod. Mae Duw yn cymryd o ddifri. Fi cyfiawnder yn digwydd. Mae hyn yn dram gwyth i ni. Ni ddim moyn clywed hwnna. Wedyn mae hyn a neges i ni'n pregethu. Yn cyhoeddi i ni ein bod ni'n anabal i achub ein hunain. Bechaduriaid, ni'n heiddi cos. Ni'n anabal i achub ein hunain. Am roedd rhaid i fab Duw adael yn erfod. A byw ar y ddaear yma gan wybod i fod yn mynd i'r oes Calfaria. Oherwydd yma'r unig ffordd. Yr unig ffordd i achub pobl. Nid oedd neb yn y neb, nac ar y ddaear, na than y ddaear. Wele, y mae'r llew o lwyth Juda, breuddyn Dafydd wedi gorchfynu ac ennill yr hawl i agor y sgrôl aeth saith sef. Doedd neb yn deud, doedd neb yn gallu agor y sgrôl. Neb yn gallu ein achub. Mae'n ei, dim ond un. I ni'n wan, ffrindiau. I ni'n feirw. I ni'n anabl i achub ein hunain. I ni'n gyd mewn hyder. I ni gyd wedi'n cloi mewn carchar tywyll di. Mae holl gryfadau'r byd yn dweud wrthyn ni bod yr allwedd gyda ni. I ni'n gallu gwneud rhywbeth. I ni'n gallu diwygio'n hun. I ni'n gallu codi ein hunain allan o'r pyder. Mae holl athroniaeth y byd yn dysgu'r un peth. Mae athroniaeth yn oes ni. Ni'n clywed hyd syrpen yn dini. Mae'r gallu gyda ni. I ni'n gallu wneud e. I ni'n gallu achub ein hunain. Dim ond i chi ddod i'ch feddwl at y fe. Mae groes yn cyhoeddi. Na. Mae groes yn dweud na. Allwch chi ddim. Allwch chi ddim achub eich hun. I chi'n ryddwm yn y pyder. Mae'r pyder yn ryddwm. Mae'r carchar yn rydwyll. Mae'r cadwyni yn rhy gryf. Mae'n rhaid o rhywun cadarn. Eich ollwng chi yn rhydd. Mae'n rhaid iddo fynd i'r groes. Achos yn ni'n wan. Mi fuasau gennym o waith. Am ddim, ond fflamau sydd. Prif nad yw yn marw. A'r twllwch di dewydd. O'n i fuasau ar hwnna choeliwyd. Ar fynydd Calfari o ryw anfeidrol dariad. Cofio amdana fi. Dyna fe. Dyna fe. Ond mae hyn, ffrindiau. Mae hyn yn dram gwyth. Yw bobl ddim moyn clywed hynny.
Mae'n ergyd i'n balchder ni. I ni'n lygo meddwl bod ni'n gallu neud e. Dyma'n balchder penna ni. Chi'n gweld? Na, meddwl bod y Beibl sbwriel yw eich gyd. Mae'r holl gyfiawnerau ni. Fel beth? Fel beth meddwl y Beibl? Ein holl gyfiawnerau ni. Mae pethau ni'n gallu cyfiawnerau no? Pethau da, pethau ni'n cyfrannu, ein llwyddiannau ni, ein gweithredoedd ni, ein pregethu ni, ein gweddiau ni, ein holl gyfiawnerau. Bradiau, bydrwn, gwerthu, sbwriel, don, tai yw e, ein trewi. All for sin could not atone. Mae hyn yn drafod oedd mae'r un feddyginiaeth sydd i ni gyd. Yr un ffordd o waredigaeth sydd i ni gyd. Does dim ffafriaeth i gael, does dim ragoriaeth. Ni gyd yn cael ein derbyn yr un ffordd. Un aber. Nid oes gwahaniaeth rhwng Iddewon a Groegwr, medd Paul, o ble gyda'r un arglwydd ar bawb, sydd o lidog i bawb, sydd yn galw arno. Mae'r Iddew yn cael ei dderbyn. Sut? Oherwydd Iesu Grist farw drosto fe. Mae'r Groegwr yn cael ei dderbyn. Sut? Trwy Iesu Grist farw drosto fe ar y groes. Mae Cymro yn cael ei dderbyn. Diolch byth, mae Cymro yn gallu cael ei dderbyn. Sut? Trwy Iesu Grist farw yn ei le. Mae waed yn ei golchi i gyd. Ond mae hyn. Mae hyn hyd yn oed. Hyn. Yn dramgwydd i bobl. Di bobl ddim yn lygo clywed hynny. Mae'n atgas i bobl. Pam? Oherwydd yn hun yn gyfiawn hynny. Oherwydd i ni moyn cyfrannu. I ni moyn neud rhywbeth. I ni moyn dweud wrth Dduw yn disgwyl fi wedi neud rhywbeth. Ydy hyn yn dramgwydd i rywun heno? Eich bod chi'n cael eich derbyn, yr un ffordd am ar godin ebwr yn cael ei dderbyn. Yr un ffordd am ar llofrydd yn cael ei dderbyn, sydd yn edifeirio. Trwy'r ffaith bod Iesu Grist wedi farw yn ei le. Ydy hyn yn dramgwydd i rywun? O'ch chi'n goffod dod yn waglaw? O'ch chi'n goffod dod yn dim byd? Chi'n gadael popeth arall ac chi'n dweud cymer arglwydd fi fel rydwyf, di hwnna'n dramgwydd i rywun yma. Mae trwy ras yw e i gyd. I chi'n dod yr un ffordd am rywun yn Iran yn dod heno. I chi'n dod yr un ffordd am rywun yn China yn dod heno. Does dim gwahaniaeth. I ni'n dod trwy'r un gwaed. Trwy'r un waredwr. Trwy'r un aberth. Nawr, dim heb dal ni. Roddwyd iawn. Nes clirio'r llyfrau'r neb yn llaw. Heb ofyn dim i mi. Yn drydydd ac yn olaf ac yn brysio. Yr hyn sydd yn cyd-fynd gyda'r tramgwydd. Ni wedi edrych ar reality y tramgwydd. Mae'n rhaid cael e. Os ydyn ni'n pregethu'n ffyddlon, fe fydd e yna.
Ni wedi gweld cynnwys pam nawr yn olaf. Be sydd yn mynd gyda ni? Pam pregethu hyn felly? Os mae'n dramwydd, pam pregethu? Dyn ni ddim pregethu yn mwyn dramwyddo? Wrth gwrs na. Oherwydd meddwl Paul, dyma'r neges sydd yn allu Duw. Dyma'r neges sydd felly. Beth ydyn ni ddim yn pregethu Criswydau groesoio i'r Dduw yn dramwyd ac i'r roedwyr yn ffylinau. Ond i ddibwy yr alwyd, i ddewon a grwyd yn Grist gallu Duw a doeth i'n Duw. Mae'r neges yn tramwyddo ydi, ond mae'n rhoi nerth, mae'n rhoi bywyd. Mwyn sy'n mewn gosodwyd hwn cwyn ac cyfodiad llawer yn Israel. Mae e'n gostwm, ydy, mae e'n gostwm, ond mae e hefyd yn codi. Gwaed y groes sy'n codi fyny yr eiddil yn nhw'n chwirw. Gwaed y groes sy'n darostwm. Ewri cedr fed i lawr. Mae'n codi ni. Dafydd William o'r neb mi glywais newydd fe cododd ar fy nrad. Bod ffynon wedi ei agor yn cleifion. Gael iachaf. Nid oes arnaf rwyrydd o efengyl Crist. Pam o blegu gallu Duw yw iachaf rwyrydd. I bob un sydd yn credu. Mae'n allu, mae'n pŵer yn y neges yma. Mae'n gallu'ch traws newid. Mae'n gallu'ch codi. A dyma'r angen sydd arno ni. Bobl, dyma'r angen sydd arno ni yn ein gwlad ni. Grym yma. Dyma beth sydd angen yn San Steffan. Dyma sydd eisiau ein gwleidyddion yn harweilwyr ni. Grym yma. Grym yw newid nhw. Dyma beth sydd angen yn ein carchardau ni. Dyma beth sydd eisiau yn ysgolion ni. Grym yma. I newid bobl. Mae eisiau doethineb hefyd mae Paul yn sôn amdano. Sut ydyn ni'n byw? Sut ydyn ni'n gallu byw yn iawn yn y byd yma? Sut ydyn ni'n gallu byw bywyd sydd yn dda yn y byd yma? Sut ydyn pwynt edrych chi'n gwleidyddio ni, os e? Sut ydyn ni'n gallu marw yn iawn? Doethineb, eisiau doethineb. Dyma'r neges sydd i angen arno ni. Yr un neges i chi'n gweld, ac sydd yn dramgwydd. Yr un neges. Dyma beth sydd yn hyfryd. Ni'n bechaduriaid. Ydyn. Ond fi farw Iesu Grist dros yr anrhywio. Dros y gweithaf. A mae yna grym yn hwnna. Chi'n gwybod am y grym sydd yn hwnna? Falle bod e wedi'ch tramwyddo. Ond mae wedi rhoi grym i chi hefyd. Os bu e farw dros bechaduriaid. Yn obaith i fi. Ni'n haeddu cosp, ni'n haeddu bardd, ni'n haeddu iffer, ydyn. Ond bu e farw gan gymryd y gosp yna ar y groes. Mae cyfiawnder wedi ei fodloni ar y groes. Gall Dduw ein cyfiawnhau a bod yn cyfiawn. Mae'n erth yn hynny. Mae'n allu yn hynny i ni. I ni'n anabl i achub ein hunain. I ni mewn pydew. Mae'n ein cryf i gael sydd yn gallu'n codi. Cadarn ddaeth o Bosra. Yr un cadarn yna
sydd yn dod o Edom, mae wisg goch gan wad. Mae'n erth yn i ni. Ac i ni'n gallu dod fel ydym ni, heb arian ac heb werth. Mae'n rhaid i ni hyn. Does dim ragoriaeth, does dim arian. Nes i yn gynt yn Pregeth. Ydych chi'n gwybod am y tramwydd? Fe gael ofyn i chi nawr yn bwysicach. Ydych chi'n gwybod am y grym? Sydd yn y neges yma. Ydy e wedi'ch newid chi? Yn dal i'ch newid chi? Ydy e'n allu Duw i chi, y rhai sydd gadwedig, neu ydy e'n ymwydw? Yr ymadrodd am y groes i roi colledig yn fedryddw. Eithir i ni roi cadwedig. Nerth Duw y Duw. Bydde di'r eglwys hon, Pregeth, Christ wedi ei groesoeddi. Bydde hyn yn ddatganiad cynhadol